Nos gobierno, manera nos a bisa caba, nos di pueblo pa pueblo y hunto cu pueblo. Entonces, den e cuadro aki tin un disputa eigenlijk basta severo, basta serio, hopi aña caba entre Banco Central y tambe Ennia den e caso aki. Anto, con cu bay bini, nos a wordo acerca sigur pa señor Ansary pa por a scucha di su banda, pasobra e na su concepto el a busca diferente contacto, no obstante den pasado Banco Central tabata busca, pero awor cu el a realisa tog e ta desea di tin contacto cu Banco Central. El a acerca nos pa e duna nos explicacion kico ta e problema practicamente. Anto den e cuadro ey nos a bay scuchele tambe. So scucha no ta kita nada. El a duna su parti di medaya, anto con cu bay bin si bo a paga tino bon, 14 ku 15 e kaso ta kuminsá eigenlijk na Kòrsou, so e kaso tabata den eksterior, anto mi ta kere i nos sigur no a duna un niun klase palabrashon ni aprobashon ku nos lo stòp e kaso òf nos lo bai trata na intermediante. Anto esei a pasa, anto mi ta kere no ta tin nada malu den e kaso aki, pero mesun kos mi por bisa bo, si ta Banko Sentral a bisa snei, mi ta bisa mi ta hopi lamentable pasobra awor aki Sigur, e siguiente siman nos ta tin e Raad van Commissarisnan den den Ministerraad, anto un di e puntonan importante ku a bin dilanti ta ku gobièrnu òf den e kaso aki Minister di Finansas ku ta direktamente involukrá ku Banko Sentral no ta hañando ningun klase di informashon di parti di Gerencia, den caso aki di Centrale Bank, anto esey ta trece cune tambe nos a participa esaki na e Hunta di Comisario tanto di Sint Maarten como di Corsou, caminda practicamente nos lo haci uso di e espacio aki pa via nan nos por haña informacionnan concerni, pasobra bon ehempel ta Banco di Caribe a wordo bende y nos mester a tuma nota di esaki den medionan di komunikashon. Anto si nos ta papia ku tin un banda tin reklamo ku nos no a partisipá nan, di otro banda tin hopi mas tantu reklamo por ku nos no ta hañando informashonnan deseá.